Үтүө күнэн убастабыллаах көрөөччүлэр! Мин аатым Аина Петрова уонна эһиги 3S диэн биэриини көрөҕүт. Сиһилии эттэххинэ бу «Собери себя сам» диэн проект буолар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ, олус бэһиэлэй, интириэһинэй, чаҕылхай олохтоох, бэйэтин идэтин баһылаабыт киһи. Били манна яһаҥҥа туран көрүөм эрэ, хоох оннук буотах диэн көрөөр эрэ. Көр бу, Аркадий, бу, үөр, көт, бу көр. Олох, хэтти уну сылай тоҕус. Брош тылыгыныр эмиспин. Хобус сэрен ылыбыккын бу маны. Ийэ, отон түүннэри аһаамады бүттээ дии, ырыын буллаа дии. Хэмэнчик. Бар. Куот. Run. Здорово, Лебедев Ярослав диэммин, Чурапчыттан кэлэн олоробун. Биһиэхэ олус интириэһинэй маннык эһигини кытта бииргэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэргэ уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр анаан биһиэхэ бу маннык кубик Рубик баар һэп. Бу кубик Рубик эһигини ойуулуур. Дьиэ. Маны буоллаана эһигини кытта тэҥҥэ билигин маны аадьо ыксаабакка олороммут хомуйуохпут. Пока что бу ыһылла сылдьар дии. Онтон барытын сааһылаан бүтэһигэр биир композиция курдук буолан тахыахтаах. Ээ, сөп. Аас интэриэһинэй. Аха. Чэ уонна бастакы кэпсэтэр тиэмэбитигэр көһүөххэйин. Эргиттим. Биһиги бастакы темабытынан буолар эһиги үлэҕит. Чэ, билигин киминэн үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт эһиги? Мин булаана Чурапчы улууһугар Айылгы диэн норуот айымньытын дьиэтигэр специалист по жанрам творчества диэн дуоһунаска үлэлии сылдьабын. Бэйэм булаанаттан ол үлэбэр куруһуоктаахпын, клубное формирование диэн. Онно улааттан руководителинэн, преподавателинэн үлэлиибин. Көрөргүт курдук буолаана бу Дженга мээнэҕэ турбата буолуо дии. Бу бастакы этаппытыгар биһи ол ити ыйытыыларга хоруйдуу-хоруйдугут интэн биирдии маннык блоктары хостоон иһиэхтээххит. Э, чё, билин биири ылабын чё. Аха, ити эппиэттээтигит дии. Оны хэрэнэн-хэрэнэн аны манна буоллаҕына бу дьэнкабыт суулуннаҕына биһиккэн буоллаҕына острай корейскай лапша сиэхтаахпыт буруйбут ол ол иһин ханна эрэ куттанабыт Түһэри охтаахпын дии. Түһэри охтааххыт аха. Ото үһэтте ылала бабапын начаана. Оо, картамбат бадык. Аллараттан иин хантан эрэ хууллубатын. Эрэ хоҕустук. Эн эмиэ лаанна. Хоох мен ылбаппын. Аа, эн ылбаккын дьэ. Дьэ, бастакы вопрос бутугар барда. Так, иккис вопрос буолаана ханна үөрэммиккитий? Мин булаана культура колледжка үөрэммитим, отделение режиссуры, специальноһым буллаҕына постановщик театрализованных представлений диэн преподаватель. 2009 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон билигин маннык үрдэтинэҕэ тиин дуу? Билигин буллаана үрдэтинэ сылдьабын Восточно-Сибирский государственный институт культуры Бурятияҕа Улан-Удэҕэ. Бу сессиям бэҕэһээ бүттэ. Махтал. Уонна буотан биир ыйытыыга эппиэт буолла, ол иһин биир туох блог хостуоххайын. Ити иккис боппуруоспутугар ханна үөрэммиккитий диэн. Хаһааҥҥыттан субу курдук айар-тутар буолуоххутун баҕарбыккытый? Биһитин айар-тутар диэн кыра эрдэхпититтэн сылын орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан учууталбыт Екатерина Алексеевна көҕүлээһининэн иин араас конкурстарга барытыгар кыттар этибит. Онтон ол конкурстарга үрдээх көхтөөхтүк кыттан нүөмэрбитин барытын бэйэбит туруоран, көмөлөһөн, учууталбытыгар көмөлөһөн оннук үлэлиир этибит диэххэ уонна отон тохсус класстан уже культура колледж диир этибит табаарыспынан Альберт Ноговицынныын кинини бэккэ билэр буолуохтаахыт вот тыл курдук онтон инник хайаан бараҥҥыт маннык кулууп иһин үлэһиттэрэ ол саҕана хамнастары кырабайта дии онно аахайбат этигит да Ол хаҕана хамнас диэн улаханнык токкуйдаабат этибит. Тоҕо то оҕолор буоллахпыт дии. Ана Биһи баҕарар этибит культура колледжка туттарсыахпытын. Уонна бүттэ тохсус класстан колледж культуры диэн бараммыт, 11 класс кэнниттэн бабыппыт культура колледжка. Инник үөрэнэн игин бараҥҥыт үөрэнэ да сылдьан маны туох ыарахаттары көрсүбүккүтүй? Маны идэни баһылыырга бэйэҕит. Идэни баһылыырга ыараханы көрсүбүппүт диэн. Оттон биһи культура колледжка уже били бэйэм бэккэ билэрим булу барыта практика. Теория уонна практиката ынырык элбэх. Ол ата араас биһигини үлэлииргэ үөрэтэллэр, мероприятие пол мреж пол, боростой массовка бол, хара маҥнайгыттан оннукка үөрэтэллэр. Ол онно барытын ылынарга, эппиэтинэскэ сылдьарга, итини барытын үчүгэйдик толорорго ыарахан иннэ баар этэ. Мин санаабар, үрдээх күүстээх оскуоланы ааһаммыт, биһиги бу культура колледжы бүтэрэрбит саҕана уже бэлэм специалист буолар буолбуппут. То билигин ситиһилээхтик үчүгэйдик үлэлиир таххыт дии. Билигин ситиһилээх. Чэ онда бу өссө биир хоруйга эппиэттээтигит. Онно биир тугулун. Барыта биир өттүттэн буларын. Ой бай. Аныгыскы ыйытыытыгар барабыт. Маннык хас биирдии киһи айар иэйиитин маннык сүтэрэр кэмнэрдээх буолар дии. Оннукка буоллаҕына эһи бэйэҕит хайдах бэйэҕитин сааһыланаҕытый, хайдах маннык үлэлиир олуккутугар киирэҕитий? Ити үлэлиир турукка киирээһин буолла Холобура, мэнээх артыыстыыр цирка үлэлиир этим. Культура колледж кэнниттэн цирка үлэлии киирбитим. Манна куоракка дьэ. Аха, манна куоракка. Ол онно үлэҕэ киирэн баран, ол иннинэн даҕаны сыанаҕа таххарбар мин турукка киириим диэн бу сыанаҕа таххаары туран мэниктиир этим. Били оннук уһуктар этим. Онтон хорохтор була олорон эрэ спокойно олорон эрэннэр турукка киирэр буоллахтарына мин урут хайдар онну курдук олорон эрэ туохтан тылларын иин өйдүүр буолтар мин булан урут мэниктиир этим. Мэниктиир этим, уһуктар этим, онно оннук сыанаҕа таххар этим. Сөп. Өссө ылабыт. Ой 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 ой. Дьэрэ, хаддара охтор булуу пыһла. Лапсаат бэлэм да. Лапса, лапса бар. Да. Так. Маннык диэн оҕолору кытта үлэлэһэҕит билигин эмиэ. Дии онно буоллаана билигин компьютер игин үйэтигэр буоллаана оҕолору хайдах иитиэххэ сөбүй маннык ис туруктарын, айар дьоҕурдарын маннык сүтэрбэт гына. Мин оҕолору кытта үлэлиирбэр биири биллим. Оҕону наһаа элбэх теорияҕа маннык кэпсэ маннык кэпсээмиэххэ наада сөп. Оҕону кытта аҥаа кырыттан практическай үлэлээн иһиэххэ наада. Тоҕо эн оҕону кытта харазы нүөмэр туруоран, короче маннык оҥоро сылдьаҥҥын кинини хайыахтааххын, үөрэтиэхтээххин диэн өйдөөтүм мин. Тоҕо мин бу бары олороллор, онно олордохтонон дьэ актер диэн маннык, актер бу маннык, артыыс диэн кимин билээн да диэн ыйытар этим аан бастаан аны оҕолор була олороллор, олороллор, онтон буллаана чэкэбис диэн баран туруоран бараммын бары турдубут, турукка киирдибит, маннык гынабыт диэн баран манна харазы көрдөрбүтүнэн, хамсаммытынан бардахпына, оҕо ону уһуктар. Ити буллаҕына игровой момент диэн буолар. Оҕону кытта оонньуохха наада. Оҕону кытта, аха, оҕону кытта оонньуугун, оҕону интириэһиргэтэҕин, оҕону кытта онно контакт барар. Онон төһөнөн мин бэйэбин оҕолорго аһаҕастык арыллабын, оҕолорго оччоно кинилэр эмиэ миэхэ арыллаллар. Хөп. Кружоктардааххын дии ити актерскай игин тохтары ыытаҕын дии онно улаана оҕолору маннык хайдах көрөҥҥүн талааннарын арыйаҕыный маннык бу потенциаллаах оҕо бит иһин диэҥник Мин учууталынан үлэлээбит опытым кыракый буолла дии биир сыл. Оно Мугудай диэн нэһилиэккэ үлэлии сылдьыбытым Чурапчыга, онно үс сыл үлэлээбитим. Уонна иккис сылбар эмодзи диэн актерский кружок арыйбытым сөп. Ол онно буллаана көр-күлүү өттүнэн этэ, гынан баран мин онтугайбын по оригинальному жанру. Биһи оҕолору кытта ПРК оҥорбуппут, биһи оҕолору кытта клоунскай нүөмэрдэри токуйдаабыппыт, сценкалары токуйдаабыппыт, теневой дааны кыракый баара уонна туох этэй КВН баара. Ону буллаана мин оҕолору анаатах талбаппын. Талбатаҕым. Мин миэхэ били доруобуйаларынан хааччахтаах даҕаны оҕолор бааллар этэ. Барыларын бииргэ илдьэ сылдьыбытым. Уонна бу холобура мин эн талаанын суох диэбэккэбин баҕа санаатынан халайтараммын ол онно көмөлөһөн уонна бэйэм күүспүнэн ол нүөмэрин киэргэтэн холобура ол оннук илдьэ сылдьыбытым оҕолору инигинэн оҕолор били биирдэ бор амсайан көрөллөр биирдэ боруобалаан көрөллөр уонна олох харахтара умайар уонна олох өссө үчүгэйдик өссө үчүгэй олох биир Хэттэ ый иһигэр биир сылга хэттэ ый үлэлээтэхпит оҕолорум ынырыын эбиллибиттэрэ. Оны эбиллибиттэрэ диэн аҥардас актерский работах. Кинилэр эбиллибиттэрэ диэн миэхэ арыллыбыттара в том плане манык биле оҕолор зажимнаах буолаллар дии кыбыстанньаҥ иин буолаллар дии кыбыстанньаҥ биле хаддар манык ээ оҥорбоппун иин дии сылдьар оҕолор миэхэ брошторыллыбыттара. Били увереннай буолбуттара. Туох эрэ маннык тренингнары ыытар тигиттэн Тренингнер буллаана араас тренингнер бааллара хаһататар дэттим, төкүнүттэр дэттим, е сценкалыыр дэтибит, били предлагаемые обстоятельства диэни билиэххитин наада, эһи туохха сылдьаргытын чувствуйдуоххутун наада дии маннык оонньуу ньыматынан эмиэ барытын үөрэтэр этим. Ол оннук гына оҕолорум мандьахайын арыллыбыттара. Сөп. Ити оҕолор тустарынан ыйытыылар бүттүлэр. Өссө биир блокпутун ылыаххайын. Ужа. Так, маннык ыллахпына, бүттүттэн бакка Опа. Салгыы барабыт. Уонна эн Тиманык көр күлүү өттүнэн режиссерга наһаа ыарахан диэ. Ону хайдах ол киһигитин күллэрэн маннык турукка киллэрэҕитий? Итиннэ буллаҕына мин бэйэм опытым көмөлөһөр. Били холобура биһи циркэ үлэлии сылдьан репризалары культура колледжка токуйдааппытын дьэ буолбуппут. Онон наата сылдьаммыт бэйэбит токуйдуур буоллахпыт дьэ. Онон холобура киһини күллэрэр үрдээх уустук. Ону биһи олох бу студияны эрдэхпититтэн билэн кэлбиппит. Она били холура клоунада реприза манежка таҕыстаҕына бары күлэн тоҕо бараллар диэн буотах булла ийэ. Им биир ким эрэ күлбэт, таххан бараммыт алиги туунтуру көрсөммө да реприза баббата хаддергин уларытан биэриэххэ наада инньэн эмиэ бааллар этэ. Ону улаана методом проб и ошибок барытын оҥорон көрөн хайаан биһи бэйэбит оннук үөрэммиппит. Онтон буллаана билигин холобура мин дьону үөрэтэрбэр примерно маннык таайа сатыыбын, билэ сатыыбын. Оннуттан мин тугу тутуһабын, били юмор ниже пояса хоох буолуохтаах, черный юмор хоох буолуохтаах. Били төһө кыалларынан дьоҥҥо чугас, боростой, бытовой буоллун дуу, хайдах дуу. Ол оннук өйдөбүлү киллэрэ сатыыбын. Уонна дьону кытта маннык артыыспын сыанаҕа таһаарарбар мин артыыспар этэбин эн хатыыгын, эн хатыаҕын, эн дьону күллэриэҕин диэн үрдээччи настройка барар. Оннаттан репетиция, репетиция момена ынырык элбэҕи быһаарар. Эн актергун кытта төһөнөн элбэхтэ үлэлиигин, төһөнөн элбэхтэ быһаараҕын уонна мин холобура кинилэри рамкалаабаппын. Дьэ, оонньуур киһини мин кинилэргэ быдан свобода хоһу биэрэ сатыыбын уонна гынан баран били маннык халайан биэрэбин. Бу маннык те сценаритан таһынан таххыма, бу курдук те манна туу эрэ эбэн биэр, манна манна хамсаныаххын сөп, били сүбэ ньыматынан. Тоһоха эн киниэхэ конкретно мин киниэхэ бу маны гын, бу маны гын, бу кэнниттэн бу маны гын диэтэхпинэ хайаан хаалыан сөп били. Аха, били наһаа систем системе баайы курдук буолаалыан сөп, заштампованно диэххэ дуу хайдах туону наһаа оннук буолбатын гына били арычча естественно оҕустук көһүннүн диэн чэ кыратык наиграштаатын, чэ кыратык хайаатын, но зато от души оонньуо буолла кини дии оччоҕуна зритель эмиэ киниэхэ билиэнник көрөөччү кинини сөбүлүүр астыҥы диэн оннук өйдөбүл баар. Үксүн артыыстарыҥ хас саастаах буолалларый? Ханна саастаах дьоннор дуу, ол эбэтэр эдэр ыччаттар буолаллар дуу? Аха. Мин сирбэппин талбаппын. Тойоха мин дэриэбинэ үлэлиибин, миэхэ баҕалаах дьоннор кэлэллэр. Кыдьаас буоллун, туох буоллун барыларын кытта үлэлээн көрдүм. Миэхэ буоллаҕына туох эбит диэн биллим. Эн үлэн табылларын гына эйиэхэ аттыгар, хамаандаҕар баҕарар, баҕалаах, оонньуон баҕалаах эрэ киһи баар буолуон наада. Оччоҕуна эйиэхэ табыллар барыта. Нэһилиэнньэлэргэ Кубстаняк бай дьоннор болалар де. Э, чэ, мин эмиэ тугу ону эмиэ кыннахпыный индин кутук болалар де. Кыбыстар дьоннор бааллар гынан ис истэриттэн ынырыын баҕараллар. Холобура мин табаарыһым Улухум бою Гоша диэн табаарыһым баар. Бугудайган кини улааны сыанаҕа таҕыс диэммин мин икки сылы быһа хайыппытым. Сыанаҕа таххыбата олох. Ээ миигин сыанаҕа таарыхым бааран таххыбаппын диир этэ. Онтон буллаана арай биир күн хаҥа дьылга бэлэмнэнэ сырыттахпын Хайаарик тугу туруораҕын мин сыанаҕа таххыам этэ диэн тиийэн кэллэ. Тыы үөрүү-көтүү буолла киһим поросенок оҥордоом диэн. Улахан матри поросенка диэн хаҥа дьыллаа театрализованный постановка буолбута. Ана кини улаана главный ролунан онно киирбитэ хаам улахан поросян буолбута. Еще баты оонньообута, өссө киһим кыракый трюковой акробатический маннык обруч баар дии. Обруч оннук туталлар. О, онно ыллааны киһим Коһуруктаабытыттан бэйэннэ соһуйбутум диэбит курдук. Бэйэтэ оннук ис дууһатыттан импровизация. Ис дууһатыттан бу ынырык хаддар ыгырылаах баатык охтор уол улан тэбинэн кэбиһэр уонна дальше дьоннор күлэн уҥа сыталлар. Били нэһилиэккэ туох диэн баар. Кинилэр артистарга оннук маннык дьоҥҥо улаханнык кэлэ сатаабаттар. Ама холобура мин Бааска уонна мин соседым Хааска бүгүн сыҥка оонньуур үһү диэн кини хайдах оонньуур эбитий диэн мин бараммын көрүөхпүн баҕарыам. Хайдара оннук баар дэриэбинэ тыаһырыгар. Ол иһин төһө гынлан биһи культура дьоно буоларбыт үрдүнэн биһи үлэбит материала бу олохтоохтор буллаа дии. Биһи кинилэри кытта үлэлиибит, дьону кытта үлэлиибит. Аны биһи кинилэри тардаммыт, инник сүрбэ интириэһинэй баа туохтар оҥордун таһаарарбыт, кинилэр инникке асна-асна кэлэллэр. Чэ, өссө биир блокпутун ылабыт. Yeah. Онтон ой ой ой. Ой ой ой. Ачыктаабатын да түһэриэхпин сөп булла. Аһыы дии Международный фестивалларга генде кыттыбыт эбиккитти. Онно улаана эһи санааҕытыгар эһи нөмердэргит атын кыттааччылартан туох уратылаах буоланнар миэстэлэспиттэрий? Итиннэ буллаҕына международный фестиваль циркового искусства «Мамонтенок» бу иннэ кытта киирэрбитигэр буллаҕына биһи улахан уратыбыт диэн биһи улахан уратыбыт диэн биһи профессионал буолахпыт. Биһиги буллаҕына мин ити Чигивкис устудьуоннарын кытта булсаммын, Гримфейс диэн айар бөлөх тэрийэммит, бу эрдэ КВН-нан дьарыктанар этибит. Онтон ол кэнниттэн мин ыччаттарга эппитим, давай клоунаданы боруобалаан көрөбүт диэбитим. Реприза туруорбуппут, боруобалаан көрбүттэрэ, астыммыттара аҕай. Онно ол курдук клоунаттан привет диэн бастакы День защиты детей клоунаттан привет диэн биир улахан кэнсиэр оҥордубут эстраднай барыта клоунада репризалара онно ыллаҕына үс холобура биһиэхэ театрбытыгар 365 миэстэ бар 364 миэстэ бар буллаҕына ол барыта туолбута оҕо бөҕөтө кэлбитэ олох үөрүү-көтүү бөҕөтө буолбуттара ол кэнниттэн оҕолорум харахтара өссө күүскэ умайбыта өссө интириэһиргээбиттэр онно ити курдук фестивальга ханна эмит баран кыттыбыт киһи диэн бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн тэрилтэм өйөөн көстүүм тигэн диэбит курдук мамонтенокка кытта киирбиппит международныйга аны ол онно буллаана аан бастаан видео буолла видеоотбор видео ыыттыбыт көрдүлэр уонна эһиги киирбэтигит диэбиттэрэ биһи буллааны хайытаһан бу көстүүмүт тигиллэн бүтэн эрэр, реквизиттэрбит оҥоһуллан бүтэн эрэллэр, ханаарҕаан бөтө буоллубут. Эй, диэн баран онтон, эй, кэбис диэн баран Сергей Васильевичка Расторгуевка бэйэм хоруйдум. Сергей Васильевич, баһаалыста, мин оҕолорум бэлэмнэр. Ити видео олох туох буотах бэлэмэ суохпут итиннэ диэн. Биһи көстүүммүт тигилиннэ, реквизит бөһөтө оҥоһулунна. Баһаалыста биһи кэлэммит эйиэхэ бэҕэр көрдөрөбүт да диэтибит. Буолар күн. Кэлиэхпит, көрөөрүн куһаан буллаҕына так уж и быть диэлиэхпит диэбит. Кэллибит, көрдөрдүбүт, нүөмэрдэргит уһун диэтилэр. Онтон, короче, манааннык сүбэлээн биэрдилэр. Альберт Ноговицын эмиэ кэлэн көмөлөстө, манна-манна сүбэлээн биэрдэ. Нүөмэрбитин полностью уларытан кэбистибит. Ол ол күн. Уларыттыбыт, гынан баран онтубут биһиэхэ улахан плюс буолла. Ыччаттарым спортсменнар, ыччаттарым ынырык түгэни барытын ылыналлар. Ол уларыйыыны барытын аны түгэнник ылынан, ол же күн көрдөрөн международный фестиваль конкурсугар киирбиппит. Кыттааччы буолбуппут. Ол онно кытта киирэн бараммыт уолаттарым барыларын соһуттулар. Жюри эмиэ сөбүлээбиттэр аҕай. Уонна так получилось, саха сириттэн биһи оҕотох этибит. Хөр? Онна Ханнык-ханнык онно дойдулартан баар этилэрий? Это международный буолан иин араас Испания, Италия, Америка, Россия иһинэн, Бразилия, Белоруссия, элбэх дойдуттан кэлбиттэр этэ. Уонна ол Хаха сириттэн Хаха сириттэн профессиональный артистар бу бааллара. Профессионал бу биһи бэйэбит сахабыт циркатын подопечнайдара яққа. Уонна ол иһинэн биһиги Чурапчыттан. Аны улаан дигинен мин маны күлөбүнэ. Биле чифкис студентларым мени улаан туохтар араас-араас улуустан сылдьаллар. Ону мала Чурапчыттан биһигире кэлэн кытынныбыт иин диир эмиэ хаддарым уодава диэн күлөбүн бэйэм. Тойоха миэхэ араас улуустан бааллар булла ыччаттарым. Онно баал Ньурба, Сунтаар, Бүлүү, Амма, Чурапчы, Анаабыр. Ити курдук элбэх иһиттэн бааллар. Онно ыччаттарым киэнэн манна кыттан бараллар. Үрдэ улахан кыайыы буолбута профессионалларга тигиистэхпит дии. Биһи былааны биир сыл дьарыктаммыт дьоммут. Онно клоунада курдук ыарахан жанрга киирэн оҕолорум кытталлар, лауреат аатын ылаллар уонна хаама улахан кыайыыбыт диэн цирк Никулина при Цветном бульваре бар де. Ол базатыгар буолар международный фестиваль директора спецприһин ылбыппыт. Ол буллаан холору биһи оннур улахан сыанабыл этэ, биһи үлэбит түмүгэ ол онно таххан кэлбитэ. Ининэн олох үөрүүбүт улахан этэ. Чэ, өссө биир ыйытыыбыт бүттэ. Ой, ой, ой. Бэрэ, бэрэ, бэрэ. Дэн арычча пиитесне аҕыстык. Аха. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ лапсабытын сиэбэт буоллук баха. Хатан лаҕанан гарымын. Билигин эдэр ыччакка безработица диэн боппуруоһа наһаа улаханнык турар дии. Ол онно туох диэн сүбэ дуу, туох диэн санааҕытын үллэстиэ этигитий? Эдэр ыччакка кырдьык билигин үрдээх улахан болҕомто наада. Онтон мин билэрбинэн төһө кыалларынан хас биирдии улуус бэйэлэрин оҕолоругар кыһаллан үлэ миэстэтин таһаара сатыыллар, бэйэлэригэр көмөлөөн, бэйэлэрин оҕолорун өйөөннөр иин араас оннук-маннык ити проектар токкуйданаллар, социальнай поддержка баар, холобур социальнай контрагын эн үчүгэй грант оҥорон бараҥҥын онно көмүскээҥҥин ИП буолуоххун сөп, эйиэхэ бизнескэр көмөлөһүөхтүн сөп, туох дьиҥинэн ынырык элбэх оннук-маннык баар. Холобура тыа хаһаайыстыбатын ажаа күүскэ поддержка ылыллар. Мин табаарыс элбэх табаарыстардаахпын бу баһаана бааһына хаһаайыстыбанан дьарыктанар элбэх табаарыстардаахпын тым билэттиибин хайдах үлэлииллэрин, хайдах үрдү сүүрэллэрин, көтөллөрүн. Ону мин туох диэм этэ ити курдук өссө өйөбүл элбиирэ буоллар эҥин араас хайысхаҕа барытыгар диэ уонна мин санаабар хас биирдии киһи бэйэтэ баҕарыан наада үлэлиэн диэ тоҕо холобура мин туум да суох диэн бара сыттахпына ким да миэхэ аҕалан биэрбэппин ону тугу эрэ токкуйдаан тугу эрэ хаҥаны оҥорон тугу эрэ хайаан эн бэйэн тускар кыһаллыбатаххына ким да эйиэхэ кыһаллыа суоҕа Ол аҥардас ынырык элбэх проект, ынырык элбэх грант, ынырык элбэх ол көмө баарын үрдүнэн мин дьиэбэр олорор буоллахпына эмиэ интириэһинэй суох буолар Барыта бэҕэттэн таххар. Ону буллаҕына хорох эрдэргэ өйдүүбүн, хорох эрдэргэ кырдьык хуоҕу булуу, хорох ыччаттар эмиэ тахха хатыыллар. Киһи хайдах кыаҕынан, хатыырынан барытынан хапсына хатыыр. Ону буллаҕына мин туох диэхпин баҕарабын, ханаан түһэримиэххэ наада, Аҥаа кырыттан үлэлиэххэ наада. Хаһан эбит мин биир бириэмэтэ кэлиэ буолла. Хаһан эбит мин холобура эмиэ олох Ньаҕарыччы баай буолахпын, мен холобура эми ынырык туох буолахпын. Мен просто үлэбин үлэлиибин, төһө кыалларынан активистыыбын, уонна хаамы главное аргы испэппин. Уонна интигэбин барытын тутуһабын, уонна интигэбин барытын оҥоро сатыыбын. Уонна все в лучшем виде. Качественно оҥоро сатыахха диэн саныыбын. Безработица. Короче, бүгүн лапсабыт иһиэбэт буллум. Өссө биир вопрос. Өссө биир Да. Өссө уонна бэйэҕэ толкутуйар киминэн кэм туттаҕытый диэн. Мин бэйэм олохпор киэҥ туттар дьонум диэн мин ийэм бар. Мин ийэбинэн ырын киэҥ туттабын, ийэбин холобур оҥостобун. Тоҕо мин харахпар мин ийэм адьаха үлэһит, адьаха эппиэтинэстээх, ынырык эйэҕэс, ынырык сырдык киһи буолар. Мин кининэн киэҥ туттабын, уонна кинини холобур оҥостобун. Дьоҥҥо сыһыанынан, үөрэ-көтө сылдьарынан, үлэҕэ сыһыанынан итиннэ барытыгар мин киниттэн холобур ылабын. Уонна бу төрөппүттэрим холобура мин аҕам билигин миигин кытта суох, биһигини кытта суох, кини эрдэ бараахтаабыта гынан кини тыыннааҕыгар этэр этэтим киһиэхэ киһилии сыһыан диэн. Ону улаана, конечно, итиннэ барытыгар мин хараазы тиийбэтээм. Итини барытын мин лаппа курдук хараас өйдөөбөтөөм. Нам баран киһи олорорун тухары киһи бу этэргэ дылы саас ылан истээн дии курдук аны токуйдуурун хайыырын элбээн иһэр кэҥээн иһэр быдан киэҥник токуйдуур буолаҕын уонна бу этэргэ дылы өй-той тутан булан диэбит курдук олох просто өйдөөхпүн диэбэппин баран билигин мин токуйдуурум бу 21 хааспыттан бу билигин 32 хааспа олох олоҕу көрүүм олох атын холобура элбэҕи элбэхтэн элбэхтэн бэйэм бэйэбиттэн кэлэйэбин элбэхтэн кэмсинэбин элбэхтэн үөрэбин элбэҕи суохтуубун холобура киһиник токуйдуур буолар эбит. Да, начало дьэ. Точно, точно хебе булдубут. Бу онньугу улахан маастар буолан этим. Та уонна билигин мин балаана эһи Инстаграм аккаунтун үчүгүйдүк көрбүтүм уонна куруук лайктыыр, комменныыр дьоннортон видео ыттарбытым. Ону билигин көрүөххэйин. Үтүө күнүнэн Ярослав, мин эһи вайнаргытын олус сэргээн көтүппэккэ көрөбүн. Ордук ийэлэрин Эльзаны, сэрэйдэххэ элбэх Ийэ бэйэтин майгынатан да ылара буолуо дии. Кини бэйэтэ туспа туттара-хаптара, мимиката атын баҕайы. Ол иһин мин эһиги кинини устаргытын көрүөхпүн баҕарабын. Сята ыйытыыбыт тохтон буолла. Кинини устаргытын көрүөхпүн баҕарабын дии. Ичэбэйдик көрдөрөҕүт дии. Ону кини хайдах ону устаргытын туораттан көрүөн баҕарар эбит. Маннык олороргутун, хайдах туттаргыта хаптаргытын, те маската хоох диэн темаҕа фейсап маската хоох диэбит курдук. Да. Өйдө. Это хайдах атын Итиннэ буллаанаттан били куолаһын мин хайыын снапчатка устабын мытта же. Онтон фильммейкер диэн программа быраҕабын. Ол программа булаана кыратык били оннук түргэтэн биэрэбин. Оччоҕуна били хаҥарар куолаһа иһинньээн биэрэр. Уонна били туттара-хаптара кырыккы кыратык муну түргэтэн биэрэр булаа Та Эльзаны хайдах ойуулааччык дии маннык көрөн. Дагын баһылаах. Та онон түлбен бар бии. Били кэнниги дьоннор этэллэр били тута сурутааччылар суруйаллар. Тоҕо эрэ кэнниги биримэҕэ чүөчэлэри оонньуурун наһаа элбээтэ. Осынан наһаа сынаан Чүөчэни оонньуур ынырык ыарахан. Мин ыарахатабын бэйэм олох. Ыарахатабын аһай онно бэтим ити курдук табыллан кэлэр. Оны мин интен күлэбин онно. Хадар в кайф курдук буолар. Ини диэн быһааран туран хайдар анык көрдөрөр инибин дьэ. Хаҥарабын да. Хаҥара, хаҥарам балаҕа. Адык телефон кутугар бар да дии туох приложение да. Бар аха. Онно Көмөлөһүннэриэхпин хөп да. Аха. Да, приветтерин. Мин былаана билигин бу батуруугабар күлэйдээн кэлэн олоробун. Привет терачы. Вот, привет. Биһиэхэ манан наһаа үчүгэй кэпсэтии буола турар. Кэнники билсиэхпит, билсиэх диэхпит чэ покалар. Эти снапчатынан туттаҕыт да? Бу снапчатынан туттабын, аха. Уонна бу манна барытын устабын, манна сохрани гынабын. Отон бу куһаҕана диэн бу приложение хайыыр качествоны мөлтөтөн кэбиһэр. Онон барантан билим онтон наһаа страдайдыыбын. Аны улаана уотун таптахха хороҕор үчүгэй буолар, ото дьоннор сөбүлүүллэр. Наһаа улаханнык мөҕүллэ иликпин. Хаачыстыба өттүгэр. Сөп. Инньэ гынан этэҥҥэ туохпутун астыбыт бу дьенгабытын уонна аһыы лапса сиэбэт буоллубут хата. Э, бүттүбүт дии. Бүттүбүт. Э, хата. Ото ону передачаны быһагын аха сууллары чахчыллар түсүмпүт. Аһалинчи бастакы этап кэрэден кириллибит этэ. Хаһан даҕаны оонньооботох диэтэххэ лаппа ловкайдык ыллыгыппат. Отон аҕайахта боруобалыы сылдьыбытым гынан олох маастар буолахпын. Эһи хоббигит ити вайн устаһына буолар дии. Бэйэҕит сөбүлээн иллэҥ кэмҥитигэр дьарыктанаҕыт диинэн. Ону хайдах оннук устан саҕалыырга санаммыккытый бэйэҕит? Мин ити дьону көрөр этим. Еще байтык устан таһаараллар, күллээх байтык оҥоруллар. Ону мин күлэбин, ити суораттарбын көрөбүн, ити уоттар барыларын көрөбүн. Аны бу бэйэм эмиэ хайдар маннык интириэһиргиир этим. Атын кыра-кыралаан боруобулаан көрөр этим, оҥорор этим, аны били чугас дьоммор, чугас дьоммор Таһаастарбар ыытар этим, аны Аликка ыытар этим, көрдөрөр этим, хайдаҕый үчүгэй да буолуохту диир курдук. Та иһин күлэр өттө күлээччи диир курдук. Онтон былаан пандемия бириэмэтигэр дойдубар таххан бараммын хайда эрэ билионник оҕо ааспы аһанаан ити оҕурсу уорааһына ити туох дии курдук оҕо сааспын анаан барытын дии курдук боруобалаан устан көрбүтүм онтон били маскалары боруобалаан көрбүтүм от саҕана оттуу сылдьаммын онтон дии курдук пошло поехало дии курдук Ити оччоҕуна эһиити вайн устаргытыгар дьиҥ бэйэҕит олоххутуттан ылан буолбут түгэннэри булаҕыт да? Аха, ити туохха устар бичиктэрбэр барыта бэйэм олохпор буолбут эбэтэр маннык дьоннор кэпсэтэллэрин истэммин дии инчи били маннык дьон кэпсиир тугуттаан ол онтон барыта олоро биир холобура диэн биир түгэн табаарыспар чэйдии олоробун. Ол чэйдии олордохпун табаарыһым кэргэнин кытта кэпсэтэр. Ону улааны оҕону истэн бараммын аһаа, онно оҕоннолоруну мен баайын толкуйдаатым. Короче, устуом диэбитим. Онно ол киһэ оҥорон боруобалаан бараммын таһаардаҕым дии. Ону дьэ били сурутааччыларбар эмиэ прямой эфиргэ таҕыстахпына таҕыстахпына этэбин. Туох эмэ бэт олоххутугар буолбут көрүдьүөс баар буоллаҕына баһаалыста миэхэ суруйан ыытын, ааҕыам. Уонна маннык табыллар буоллаҕына харахпар ойуулаан көрүөхпүн наада, маннык материалы билиэхпин наада буолар Ааҕабын, хайдах устарын примерно толкуйдуубун уонна табыллар быһалаах диэтэхпинэ устубутунан барабын. Ото итинник таһаарар буолбуккутар буолбуккутугар эһигини билэр дьоннор хайдах реакциялаабыттара онно? Оттон миигин билэр дьоннор дойдум дьоно эйигин кыра эрдэхпиттэн билэллэр буолла дии. Мэникпин, сыана атаххарбын, хайыыбын, тугу артистыыбын иин кыра эрдэхпиттэн билэллэр. А так ити Вайн диэни хайа блогер буоллун да, хайа туох буоллун да иин диэни ыйыталлар этэ. Аа, тоннук аа, били просто баҕарарбын оҥоробун сөбүлүүрбүн гынабын диэбит курдук сыртаам дии. Онтон мылаана оннук сылдьан дьон сөбүлээн Хурутааччы бөҕөтө биллэн, билигин холобура мин мин бэйэм да соһуйабын. Уонна били биирдэ эмэ санаан кэллэхтэринэ ини ыйыталлар. Хаа хурутааччым төһө буолла, бачча буолла, уу туоттар бэйин диэбит этэллэр. То кырдьык дьон хэҥээрэр, хэҥээрэрин эмиэ дьоннор чувствуйдаабыттар. Оннотон молодец дииллэр. Тым били мин тугу тутуһабын, били эппитим курдук куһаҕан юморы кыбыппаппын. Тойоха дьоннор оҕолоругар көрдөрөллөр. Мин бэйэм оҕолорум да көрөллөр. Дьон оҕолоро көрөллөр, аймахтарым оҕолоро, бырааттарым, балтыларым бары көрөллөр. Улаханныын кыралыын. Ол иһин били интигэйбин, онно бэйэм эмиэ оҕолору көттүлэлиир буолан итинтигэйбин тутуһабын. Сөп. Онто ити бэйэҕит таһаараҕыт дии итинник пост вайн таһаараҕыт дии. Онно комментарийдары бардын ааҕаҕыт да оннук. Комментарийдары ааҕабын хороҕор көтүтэбин, төһө кылларынан лайк туруора сатыыбын. Тойоха хас биирдии киһи кыһаллан эйиэхэ комментарий суруйар буолла дии. Именно эн үлэҕэр кыһаллан, эн үлэҕэр оценка биэрэр. Ол ону холобура мин аҕандас ол биир лайк баттаатахпына мин тугум да туллан түспэппин. Лайк баттыыбын, ол аата мин көрдүм, махтанным диир курдук мин оннук өйдөбүллээхпин. Онтон кинилэр мин үлэбин сыаналыыллар, мин кинилэр була сыаналаабыттарын иһин махтанабын. Миэхэ дьиириккэ суруйдахтарын төһө кыалларынан эппиэттии сатыыбын. Оттон мин наһаа кимиэхэ да аккаастыы сатаабаппын, суох дии сатаабаппын. Нама мин хоох диибин диэн били баһаалыста бу манна репоста, манна лайк хомуйуохха наада диэми мен холобур инне олох хоох диибин. Наһаа элбэх киһи хуруйар, ону барыларын оннук таһаарар тахпынан хоччо да суох баар буолуо. Тоҕо хас биирдии сурутааччы, хас биирдии киирбит киһи этэргэ дылы хас биирдии лайк, репост, комментарий ити эн маннык чэпчэкитик ылбаккын ини барытын. Ити бу мин хаҥа хаҕалаабыт киһи буоллаҕым дии. Ону бу вайнердар, ити блогердарын, туохтарын ити барыта үлэттэн таххар эмиэ. Итиннэ киһи бэйэтин бириэмэтин аныыр. Итиннэ киһи бэйэтин этэргэ дылы көлөһүнүн, ньиэрбэтин, тугун бириэмэтин, хаама главное бириэмэ аныыгын. Ол иһин үлэ курдук буолаалар. Ол иһин холобура интиэгин эрдээх үчүгэйдик сыаналыахха наада уонна ол сыаналыырын барыта хурутааччыларгынан таххар. Ол иһин мин төһө кыалларынан көтүттэхпинэ баһаста бырастыгынан диибин. Даже прямойга киирэн бараммын ааҕабын тугу хуруйбуттарын. Ону ааҕар лопа ону маны баттааһын таххан бараалар. Оо дьаһаҥаттаан киирэбин хайыыбын аны Этэбин көтүппүт буолахпына баһаас бырастыгынан диириккэ хуруйаарын, диириккэ көрүм, онно көрбөтө бакындар хуруйаарын. Гынан махин бии кайдары гынан эппиэттиэм диибин. Бараларыгар внимание уураһатыы. Ото итинник комментарийдарга маннык эһигини утары барар иһин дьоннор баар буолаллар дуу? Мин дьолбор аҕыйахтар. Отон ол эр-эр дьоннор курдук ол чүөчэ обраһынан наһаа көһүннэхпинэ бу эмиэ туох куһаҕан дьээдьэтэ диэбит курдук баар буолааччы. Короче, хаҥа хаҕалаан истэхпинэ чээн барахсан эмиэ биир агаары көһүннэ диэбит курдук. Ити курдук элбэх аны мин кинилэри туох да диэн хайаабаппын. Конечно, маннык ааҕарга, истэргэ хоччото суох. Нам баран киһи иһин биир мнениетын хоруйар. Киһи иһин биир тугу эрэ хуруйан, эйигин көрөн, иһин биир эйиэхэ как бы оценка биэрэр. Де? Ону всем мил не будешь. Ону хайдыка оҕотун главное большинству нравится. Оҥоруохха наада дии саныыбын. Оннуттан ити аныгы тылынан хейтердарга улахан внимание уураһатаабаппын. Ну, баар буоллуннар, Ынан бары мин дьолбор миэхэ аҕыйахтан быһалаах. Ол онтугар бытта үөрэбин. Уонна өссө ити ити өттүнэн инники олоххутугар өссө даҕаны маннык сайыннарар туохтааххыт да баҕа санаалааххыт дуу? Тон төһө бириэмэ баарынан, төһө доруобуйа кыайарынан диэ курдук барытын баар оҥоруохпун баҕарабын, конечно, өссө күүскэ хайдыахпын баҕарабын. Ол хайдааһына диэн баар хамаанда хомунуом дуу, баҕар ити туох туох эрэ хаҥаны токкуйдуом дуу, баҕар бэтим осунун хайдыахха наада диэн баҕа санаа баар. Тугар хаҥаны токуйдуохха наада диэн баҕа санаа баар. Оттон бэриэмэ көрдөрөн иһи, а так бу мантан аккаастаммаппын холобура мен үчүгэй сөбүлүүр дьыалабынан дьарыгырабын. Онтон хобби курдук этэ, аны билин кэнники кэнники эбии үлэ буолаалыр. Так үчүгэй. Уонна туох эһиги ти фейсапынан туттаҕыт дии. Ол иһин буоллаҕына биһи билигин биир онньууну онньохпут. Мин биллэр-көстөр дьоннору ити фейсабынан уларытан эһиэхэ тааттарыахпын баҕарабын. Бу кимий кимий диэн. Бастакы хартыынабыт. Аны ким бу ким мытта? Биһиде күүскэ убаастыыр бары таптыыр күндү киһибит Сардана Аксентьева. Саамай сөп. Алгыырабыт. Бу буллаҕына Алик бытта. Альберт Наговицын. Бу буллаҕына Джекичан. Мен хүдэ хөбүлүүр эмиэ туох хөбүлүүр актерум. Саамай сөп. Анту бу? Ты! Бэйэтэ бэйэтинэн турар буолах. Ата бу биһи тохпут убастыыр киһибит биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев. Аха, самый сөп. Салгыы барабыт. Ким? Били Брэд Питт эмээхин Анджелина Джоли. Вот вот, хаамый сөп. Алгыырыбыт. Вай, ким мытты? Путин Бу Путин. Самый. Россия вот президента. Ага, сөп. Ким? Натуральный блондин. На всю Россию такой один. Ага. Басков. Басков самый сөп. Мин. Ага, эһиги жаат Хара киһи соһутта. Туотта бутайда. Это бу? Сирена знакомая. Хадар мындык эмиске көрдө хатында ким харая кастар көрдүгүй? Эмиске көрдөхпүнэ диэн. Эмиске көрдөх. Маннык да көрдөхпүнэ өйдөнү. Эй! Тони Старк! Во-во, Тони Старк, железный человек. Ага, железный человек. Ты. Сөрбүт. Ай, бу ким это? Елка. Ага, елка самый сөп. Бэрээдьин. Степан Порядин. Уонна билигин эмиэ көрөөччүттэн ыйытыы истиэххэйин. Дорообо, Ярослав. Мин аатым Боронов Кеша. Алтыс кылааска үөрэнэбин. Мин кыра эрдэхпиттэн артыыс буолуохпун баҕарабын. Артыыс диэн идэҕэ мээнэ киһи киирбэт, ыараханын билэбин. Мин эйиэттэн биир вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Ити талбыт оруолга хайдах киирэҕин? Хайдах маннык табан оонньуугунуй? Талбыт оруолгар хайдах киирэҕиний, хайдах оонньуугунуй диэтэ дии. Еще бай ыйытыы, ата итиннэ буллаҕына артыыс киһи актер ханнык эмэт оруолу оонньуур оонньуур буоллаҕына кини ол оруолун ынырыгын били маннык ис иһиттэн байытар. Ол эбэтэр оруолун үчүгдүк оонньууругар кини бу киһини кэҥкириттэн билиэн наада. Холобура, испиктээкил былааны үөрэттэр, бэйэтэ образ биэрэр, режиссер этиитин истэр, уонна бэйэтиттэн уган биэрэр, оннуттан ол курдук образ таххан кэлэр былайы. Она таһаама главное ол оонньуур оруолугар кини актер бэйэтэ итэҕэйиэхтээх. Де. Онтон былаана мин оонньуур ити дьоннорбор били бэйэм айбыт буоламмын били оннук итэҕэйэбин булла дьэ бастатан туран. Оны итэҕэйэн туран мин кырдьык Эльзабын, мин кырдьык бу Хэмэнчикпин, мин кырдьык бу диэн оннуттан итэҕэйэн туран оонньуубун. Ол оннотто миэхэ плюс бу аныгы виджеттер көмөлөһөллөр, гаджеттер. Ол онно миэхэ аныгы гаджеттер көмөлөһөллөр, эти программалар, уонна Бэҕэт внутренний монолог. Аха, бэм итэҕэйэрим то ол уже били ис туругум буолан булла дии. Онтон уонна арыт естественно хос. Туох били оҕо-оҕо курдук, туох ийэ-ийэ курдук. Бэм буллаан эмиэ оҕо буола сылдьыбыттым, ол опутум баар, оҕолорбун көрөбүн, элбэх бырааттардаахпын, кинилэри көрөн үөрэттэбин, ийэлээхпин, кэргэннээхпин, кимтэн ыларым биллэр, бэйэм аҕабын, убайдардаахпын, эми образтары били барыларыттан кыралыыны диэбит курдук, уонна ити курдук дьоннор таххан кэллэхтэрэ образтар. Вот, аны ити буллаҕына били туох эмиэ тапталлаах культура колледжым үөрэҕэ иннэ ыллаан холобура биһигини этэллэр этэ актерский бэйэҕитин байытар буоллаххытына бу эһи манан көрбөт багажтааххыт дииллэр холобура эһиги киирэн бараҥҥыт автобуска киирэн баран дьону үөрэтин диэн биһи бары иһирэйбэ харахпыт тус-туһунан биһи характердарбыт тус-туһунан биһи хаамарбыт көрөрбүт күлэрбит барыта тус-туһунан холобура ону көрөн били маннык образы запоминайте дииллэр өйдөөн хаалын дииллэр ол кэнниттэн барытын оннук көрө сылдьар булаан аны манна экин онон дьиэкилэннитигэр ол туран эрэ дьарыктанар этим миэхэ булан ол онтугар өссө плюс улахан көмө туох буолар этэ пантомима мен били бэйэм кыра пантомиманан дьарыктаммытым пантомима диэн ити били мимика жесты пластика буола була онно уллаана холобура Игорь Семенович Макаров учуталым цирковой студиялаах этибит кустук диэн ону руководитель дьыла үлэлээбитэ уонна кини миигин пантомима дьарыктаабыта уонна ол онтукайым да миэхэ үрдээн көмөлөһөр Отун эти учуталларбыттан бииргэ аттыга баар дьонмуттан бараларыттан ылан диэбит курдук. Сөп. Самое главное итэҕэйиэххин наада образкар. Хоруйгут иһин махтал уонна бүтэһик этаппытыгар семья диэн этапка киириэххэйин. Дьэ, уонна бу түмүктүүр темабытыгар дьиэ кэргэҥҥит туһунан бэйэҕит кыратык кэпсиэххит да. Дьиэ кэргэним туһунан оттон мин бииргэ төрөөбүт биһиги үһүөбүт. Тапталлаах бырааттаахпын, тапталлаах балтылаахпын, иккиэн улахан дьоннор. Балтым ийэ, Үчүгэй баайы красавчик племяшкалаахпын, Мишка диэн. Балтым аата Анжелика, быраатым Артем диэн. Күн күбэй ийэм баар, Ефросинья Петровна. Аҕабыт хомойуох иһин күн сириттэн эрдэ барбыта. Бэйэм буллаҕына үс оҕолоохпун, икки кыргыттар уонна биир уол. Аня, Света уонна Айтал диэннэр. Кэргэним, тапталлаах кэргэним мин өйөбүлүм, мин иэйиим Лилия диэн. Ыллааттан эйдэмнээхтик олоробут. Оттон хим биир ыал-ыал курдук кыратык кыһырсан ылыахпыт, кыратык эйлэһэн ылыахпыт, үөрэ-көтө олоруохпут диэбит курдук. Как у всех нормальных людей диэбит курдук. Оттон дьиэ кэргэҥҥэ мин бэйэм санаабынан туох хаамай сүрүн бастакы миэстэ туруохтаах өйдөһүү. Биһи холобура төһө даҕаны мөккүстэрбит, төһө даҕаны кыратык ыдьыгынастарбыт, уопсай биир тылга кэлэбит, өйдөһөбүт, бэйэ-бэйэбитин өйүүбүт. Олору мин кэргэним тугу үлэлиирбин, тугу гынарбын үчүгэйдик билэр. Культура үлэһитэ буоллаххына эн ненормированно үлэлиигин. Эн бырааһынньыктарга дьиэҕэр суоххун, эн наар суоххун, өссө эбиитин бу Инстаграм эбии хайаатым баар оҥордум. Этэргэ дылы дьиэҕэ баарбын, но дьиэҕэ уһуохпун диэбит курдук буолар хороҕор. Вайн устабын, онно барабын, монтажтыы олоробун, сценарий суруйаҕын, үлэҕэр бараҕын. Иннинэн тон хайдах гыныахпын бэйэм талбыт идэм үлэ биһигини талбат, биһи үлэбитин талабыт. Онтон сылдьабын, ону кэргэним ону барытын өйүүр буолан мин кынаттаахпын, мин кыахтаахпын. Оҕолор эмиэ улаатан истэхтэрин аайы өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Оттон ити итиннэ барыта өйдөһүү. Онтон өйдөһүү баар буоллаҕына барыта баар буолабыл. То ону кытта доруобуйа, конечно. Онтон өйдөстөххүнэ эйэлээх буолуон, өйдөстөххүнэ уопсай тыл булуон, өйдөстөххүнэ эйдэннээхтик олорун. Тус олоххутугар ситиһиини, дьолу баҕарабын. Махтал. Уонна творчествоннан дьарыктаныан баҕарар дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэтигитий? Мин сүбэлиэм этэ, туохтан да толлубакка, аҥаа кырыттан барытын боруобалаан оҥорон иһин, оҥороргут барыта үтүө буоллун, эйэлээх буоллун. Уонна оттон киһи барыта кыбыстар. Ол гынан баран, били нуччалыы эттэххэ, глаза боятся, руки делают. Ол эбэтэр долгуйа куттана турбакка аҥаа кырыттан боруобалаан көрөн иһиэххэ наада, аҥаа кырыттан оҥорон иһиэххэ наада. Уонна туох эмэ иһин биир үчүгэйдик табыллан кэлиэ, бэйэҕитин булуоххут. Уонна мин онно булуоххут диэн эрэнэбин даҕаны. Тоҕо киһи оҥорору барыта мээнэ буотах буоллаҕа дьэ. Туох диэххэ сөбүй? Кэрэҕэ тардыһын, үтүөнү оҥорун, уоннатан артыыстыыр диэн главное кыбыстыман, бэйэ-бэйэтин кытта чиэһинэй буолун. Чэ барыта сатаныа. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал. Эһиэхэ махтал ыҥырбыккытыгар. Уонна бу Кубик Рубик эһиги бэйэҕит туспа суол арынан, хомуллан, таҥыллан тахсыбыт бэлиэҕит буолар. Манан биһи биэриибит түмүктэнэр. Болҕойон көрбүккүт иһин улахан махтал. Лайк уонна комментарий хааллараргытын